E manera cu nos a informa nos televidentenan un rato pasa, nos a purba di logra di haya señor Otmar Oduber na telefon, Minister di Turismo, ya cu esaki ta un situacion delicado y nos tin entendi cu a pone un paro na tur vuelo for di y pa Venezuela. Minister Oduber, bo ta cu nos? Bon nochi. Bon nochi, Minister. Minister, por conta nos un tiki mas riba e carta cu a sali, cu e paro formal di tur e avionnan, no solamente pa Aruba, pero el a bay un tiki mas leu? Esaki ta corecto y na e momentonan aki naturalmente nos ta reuniendo cu tur e instancianan concerni pa por atende naturalmente pa loke ta trata e problematica cu ta existi tanto di buelonan cu di cu sali for di Aruba y turistanan cu nos tin akinan na Aruba. Y na e momentonan aki pa riba un djabierna nos ta reuniendo cu tur e aerolineanan tambe, Departamento di Aviacion Civil, Aeropuerto, Oficina di Turismo, Departamento di Directie Scheepvaart y instancianan cu tin di haber cu esaki, mirando cu nos tin mas o menos un 500 persona na e momentonan aki na aeropuerto di Aruba cu mester sali riba cinco diferente vuelo pa Venezuela y esaki no por tuma lugar. Y for di Venezuela tambe naturalmente durante henter e weekend y awe nos tawata tin avionnan cu mester a yega bastante, un puente cu ayer ta dia liber, un weekend basta druk pa nos y mirando cu Aruba naturalmente su grado di ocupacion tambe ta basta halto e momentonan aki, ta probando di coordina hunto cu AHATA pa loke ta hendenan awe, pero nos sa cu si esaki continua mañan bo ta papia di un grupo ainda mas grandi cu esaki y djadomingo sigur cu ta yega casi 1000 diferente 1000 hende mas o menos cu lo ta pega na aeropuerto di Aruba cu nos mester atende cune mientras cu e grado di ocupacionnan den hotelnan ta bastante halto. Di otro banda nos tin Arubianonan na Venezuela na e momentonan aki tambe cu lamentablemente aerolineanan no ta respondiendo y di un banda ta logico tambe, mescos cu na Aruba caminda cu Oficina di Turismo mester bay carga responsabilidad di gobierno caminda cu e Arubianonan aki no por sali for di Venezuela y ta papiando cu diferente aerolineanan local pa mira kico e posibilidad ta cu pa loke ta trata e Arubianonan aki nos por haci un tipo di flight plan via Colombia y papiando na e momentonan aki cu aerolineanan tanto Insel como Aruba Airlines pa e posibilidad e ora cu hunto cu Directie Luchtvaart pa duna e permisonan necesario tambe pa un vuelo charter por ta por busca nos hendenan si en caso mester yega na e punto ey. E situacion ta fastioso na e momentonan aki. Naturalmente banda di hecho cu a lo largo e lo perhudica sigur riba nos turismo, pero e ta e incomodidad cu tin e momentonan aki cu kier atende cu nele. Y di otro banda tambe un peticion cu ta sali sigur di Ministerio di Transporte na e momentonan aki pa evita pa loke ta trata nos piscadornan, tur hende cu ta riba lama cu ta sali pa pesca mañan y otronan cu pa placer ta bay cu botonan Venezuela normalmente toch pa ta hopi cauteloso y e conseho pa mantene nan mes den awanan territorial di Aruba, mirando e impasse cu tin e momentonan aki y inconveniencianan cu ta presenta. Tambe bo bisa cu e problema ta un tiki mas amplio, mirando cu Venezuela un rato pasa vuelonan di Ncell cu mester a bay pa Barranquilla, Colombia, tambe a wordo desvia, mescos cu vuelonan cu mester bay pa Georgetown, cu lo mester pasa den e trafico aereo di Venezuela, ta bezig ta wordo prohibi pa haci esaki, ke no solamente pa y for di Venezuela, pero tambe den e trafico aereo, ban yama asina, di Venezuela cu ta evita of cu ta nengando e acceso na vuelonan cu mester bay e ora Colombia, Georgetown y otro vuelonan. Quiero menciona awor, nos por comprende ora tambe cu pa parti maritimo tambe tin un restriccion cu lo a cay? No tin un restriccion oficial, si ta hayando informacionnan for di Venezuela cu no ta confirma. Sin embargo, un notum si a sali for di pa loke ta trata aerolineanan cu ta prohibi for di Aruba y pa Aruba y tambe Antillas, no tin Antillas ainda, pero ta inclui aki nan tur e islanan, tanto Saba, Sint Eustatius, Bonaire, Sint Maarten y Curaçao, como tambe e trafico aereo, manera bo bisa den di Venezuela, pa prohibi tur vuelo comercial di carga, di placer y hasta priva den e caso aki. Pero e yamada ta pa nos por evita en todo caso y un yamada specialmente na manera mi a bisa un rato na e piscadornan di parti di Scheepvaart cu lo tambe ta presente akinan y cu lo saca un beki un nota pa prensa y pa. Hunto cu Hadicurari y Santa Rosa tambe saca un nota pa tur loke ta trata piscadornan y botonan, yatenan di placer pa por mantene nan mes y evita di drenta awanan territorial di Venezuela. Minister, manera cu nos por comprende bo ta den un reunion cu e partnernan pa cu turismo. Boso como ministerio, boso tin contacto cu gobierno di Venezuela of boso tin contacto cu aerolineanan so? Na e momentonan aki ta cu aerolineanan so. Oficina di Turismo si ta purba di haya contacto cu INAC cu ta e Directie Luchtvaart di Venezuela. Lamentablemente esaki no tabata posibel. Ok. Minister, nos kier a gradici bo pa tuma e momento aki conversa cu nos y informa nos televidentenan un tiki mas di e desaroyo y naturalmente nos ta keda pendiente pa tur locual cu ta e caso aki cu ta preocupante. Danki y si tin calke informacion nos lo sa di transmiti esaki pa nos comunidad. Masha danki. Masha danki, Minister. Feliz anochi.